Horas ma banta haganupan? Ya. Bani nasiam na baru roh, adong pe hundulan i lobei, ase isi nasiam. Ya. Sahali nari isapa hanami. Shalom. Hurang gogoh pe. Alani sadari on ai ma Minggu Trinitatis. Alani ai marmalas ni uhur hita, alani topikta ai ma Naibata Sitolu Sada na manompa sagala na adong, termasuk hita. Halani ai marmalas uhur hita sadari on ibagas ibadah kebaktian Minggu 4 Juni 2023. Sahali nari sapa hami ibagas malas ni uhur. Shalom. Iya, dear. Andohar boi inikmati hita ibadah sadari on, mulai mamungkah ronsi holi marujung ibadahta. Halani ai, dear, ibere hanami panorang hubanta ganup martonggo ibagas uhur, mengambil waktu mangindo pangurupion ni Tuhan, ase ipargogohi Tuhan hita menikmati ibadah sadari on, mamuji pakon pasangapkon Tuhan. Martonggo hita. Amen. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Jahowa do siparmahan ahu. Seng anjai hurangan ahu. Ipatudu do ahu bani sampalan na mombur. Anjaha itogu-togu do ahu hubani parsaranan. Ipahisar do tonduyhu. Itogu do ahu bani dalan hapintoron halani goranni in. Age pe mardalan ahu bani lombang bagas ni hagolapan, seng mabiar ahu. Ai Ham do mangkasomani ahu, tungkotmu pakon simampumu do na mangapohi ahu. Ham do na mangidangi ahu i lobei ni munsuhku. Iminaki Ham do ulungku, anjaha sernip do panginumanku. Dear layak ampa idop ni uhur do mangirik-irik ahu sadokah goluhku. Janah sihol do marianan ahu i rumah ni Jahowa sadokah ni dokahni. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Jahowa Naibata siparmahan bennami, tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani iparmahani Ham do hanami das hubani sadari on, marhitei na pasirsirhon haganup na porlu bani goluhnami. Ihatarimakasikon hanami do haganup panobusmu in, marhitei parsombahonnami panorang on. Halani ai, ondos Bamu ma parsombahonnami on, na gabe hiteinami mamuji pakon pasangapkon Ham. Pargogohi janah ajari Ham ma hanami mangkagoluhkon dear layak ampa idop ni uhurmu, na gabe hataridahan ni hasaksiannami na dob mananda Ham. Holong ma ateimu, Ham Naibatanami, jalo Ham ma tonggo pakon pamujionnami on, marhitei Tuhan Jesus Kristus siparmahan bennami. Amen. Hundul kuria. Puji hita Anakni in, puji hita age Tonduyni Sitolu Sada in. Sonai ma dodingta ibagas malas ni uhur mamuji Tuhan, humbani Haleluya nomor 302, ayat 1, ayat 2 pakon ayat 3. Puji hita Naibatanta. hita Naibatanta, puji hita Anakni, puji hita Tonduyni, Sitolu Sada do in. Haleluya, haleluya, Sitolu Sada do in. Puji hita Raja Surga, Tuhan ni panitia. Puji hita Raja Gereja, bai ganup dunia on. Haleluya, haleluya, bai ganup dunia on. Haleluya, isombahkon na porsaya hu Bamu, bai arian pakon borngin idodingkon hu Bamu. Dodingkon hita ayat na patoluhon. Haleluya, isombahkon na porsaya hu Bamu, bai arian pakon borngin idodingkon hu Bamu. Haleluya, haleluya, idodingkon hu Bamu. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na pansing janah pargogoh na so tarimbang, ibagas unduk ampa toruh ni uhur, roh do hanami mansopotkon dosanami na banggal in. Gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu, maruhur sangsi, janah taruyun bani na masa i tanoh on. Hotop do soya pangkopkoponmu in ibahen hanami. Lang humbani gok ni uhurnami mangkaholongi Ham. Hapansingon pakon hasintonganmu pe gati do ipabutak hanami ibagas dirinami. Ai ma halani hagalekon pakon hurang ni haporsayaonnami hu Bamu. Bani haganupan dosanami in, marpangulaki ma uhurmu bennami, ibagas Jesus Kristus sihopkop hanami. Riap ma hita mangindo. Ham Naibata, idop ma uhurmu bangku pardosa on. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur ampa parholong atei hubani haganup jolma. Ihasiholi uhurmu do ase manggoluh hanami ibagas holong, damei ampa halayakonmu. Tapi gati do hanami lang mangasup mandalankon in dompak hasomannami. Hasadaon i tongah-tongahnami pe lang songon na hinarosuhkonmu. Buei do halak na hiranan bani buah-buah ni haporsayaonnami. Hajongjongannami selaku garam pakon panondang, in pe gati do lang ihagoluhkon hanami. Bani haganupan hahurangan pakon dosanami in, marpanganju ma Ham bennami. Riap ma hita mangindo. Ham Naibata, idop ma uhurmu bangku pardosa on. Ham Tuhan Naibata Bapanami, simada kuasa ampa na gok hasintongan. Domma ipilih janah ipapansing Ham hanami marhitei Anakmu Jesus Kristus. Tapi gati do lang ihajongjongkon hanami pandiloon ampa parsuruhmu in. Pingkiran ampa horjanami ari-ari pe gati do lang songon na hinarosuhkon ni uhurmu. Age pasu-pasu na bineremu in pe, gati do ibahen hanami gabe dalan laho manundalhon Ham. Ronsi tanggung jawabnami laho manramotkon na tinompamu, marhitei na melestarihon lingkungan hidup, ai pe gati do lolei hanami. Bani haganupan panlaosionnami in, idop ma uhurmu, sasap Ham ma dosanami in. Amen. Riap ma hita mangindo. Ham Naibata, idop ma uhurmu bangku pardosa on. Tangar anjaha porsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Mangkopkop haganup do Ia matei, ase ulang manggoluh bani dirini bei na manggoluh in, tapi ase manggoluh sidea Bani, na dob matei anjaha mulak manggoluh mangkopkop sidea. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul kuria. Domma isasap Tuhan dosanta. Janah amenhon hita ma ai, marhitei doding Haleluya 353, ayat 1, ayat 2 pakon ayat 4. Marsora do Tonduy ni Tuhanta in, gati lang itangar itulak hanami. Marsora do Tonduy ni Tuhanta in, gati lang itangar itulak hanami. Sai tanda dosamu, sompotkon homa, holong do ateini, isasap do i. Marunduk ni uhur, sompotkon ma i, pambahenmu na jahat ampa jungkatni. Ondoskon ma Jesus bulat dirimi, tongtong ma sai dingat pangkopkopni. Tarsor ho mardousa, ibahen uhurmin, sai ulang nunuti, tundalhon ma in. Dodingkon hita ayat na paopatkon. Tarsor ho mardousa, ibahen uhurmi, sai ulang nunuti, tundalhon ma i. Dob pakon Tuhanmu margogo do i, manasap dosamu pamalumhon i. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Mateus 11 ayat 25 sampai 27. Dilo-dilo ni Tuhan Jesus bani halak na loja anjaha na boratan. Bani panorang ai ma ihatahon Tuhan Jesus: Hupuji Ham Bapa, Tuhan sigomgom langit ampa tanoh on. Halani iponopkon Ham do in hubani halak na maruhur ampa na pentar. Tapi ipatalar Ham do in bani dakdanak. Ea, Bapa, ai sonin do rosuh ni uhurmu. Haganupan in domma iondoskon Bapa bangku. Seng dong na mananda Anak in sobali Bapa in, anjaha Bapa in pe seng dong na manandasi sobali Anak in. Ampa na pinodahan ni Anak in, domu hubani rosuh ni uhurni. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Amen. Na mungkab do surga, ibaen aha do? Ibaen na roh Jesus mangungkab bamu. Sonai ma dodingta humbani Haleluya nomor 235, ayat 1 pakon 4. Na mungkab do surga, ibaen aha do? Ge songon hasumba gerger do samin, ganupan isasap, Tuhanta do in. Dodingkon hita ayat na paopatkon. Ge songon hasumba gerger do samin, ganupan isasap, Tuhanta do in. Ganupan isasap, Tuhanta do in. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya i sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggal lape haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, mate anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing, bani hasasapan ni dosa, bani parpuho ni angkula, pakon bani hagoluhan sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Paima itangar hita tingting banta sadari on, tangar hita lobei doding puji-pujian humbani paduan suara SMA Immanuel Medan. Terpujilah Tuhan. Salom ma hubanta haganupan, Bapa Inang, pakon na maposo, na adong i gereja on, selamat hari Minggu hubanta. Sonai homa hubani nasiam na mandihuti ibadah secara live streaming, ihatahon hanami selamat beribadah hun GKPS Padang Bulan. Na berikut ni, ihatahon hanami selamat ulang tahun hubani kuria na marulang tahun mulai 29 Mei das hubani 4 Juni 2023. Ai ma selamat ulang tahun hubani Inang Mei Agaveni Dei Sipayung, pakon Bapa Abraham Arsa Sinaga na marulang tahun bani 30 Mei. Selamat ulang tahun hubani Kinski Vania Naibaho, pakon Matthew Fitzgerald Girsang na marulang tahun bani 31 Mei. Selamat ulang tahun hubani Inang Reta Stella Rina Rajagukguk, pakon Margaret Junior Damanik na marulang tahun bani 1 Juni. Selamat ulang tahun hubani Ita Saroni Alemina Sinaga, pakon Priscilla Bianca Sipayung na marulang tahun bani 2 Juni. Selamat ulang tahun homa ipadaskon hanami hubani Inang Sintua Tioina boru Situmeang, Kairein Patricia Saragih, pakon Brian Afganis Sendoro Tondang na marulang tahun bani 3 Juni. Selamat ulang tahun homa hubani Bapa Samas Horasman Sinaga, Inang Juni Listanti Purba, Bapa Juriston Sinaga, Ade Siska Sinaga, Dea Siska Sinaga, Joseph Joel Sinaga, Anabel Girsang, pakon Isabel Alice Girsang na marulang tahun bani 4 Juni 2023. Selamat ulang tahun ma hubani nasiam. Panjang umur, hidup berkelimpahan, diberkati oleh Tuhanta Tuhan Jesus. Na berikut ni na martugas bani Minggu 11 Juni 2023, ai ma ulang tahun GKPS Padang Bulan, na marambilan Pendeta John Rilman Sinaga, paragenda Sintua Jesri Hate Purba, pandoding Sintua Friska Purba, partingting Sintua Wanris Purba, pemusik Sujono, Bapa Thomas pakon tim, song leaders, Gemendekor, protokol kesehatan pakon penerima tamu, ai ma humbani keluarga calon Sintua Jenniferson Sinaga, humbani keluarga Abdi Salomo pakon keluarga calon Sintua John Lukman Purba. Padalan galangan, keluarga calon Sintua Jenniferson Sinaga, keluarga Abdi Salomo, pakon keluarga calon Sintua John Lukman Purba. Keamanan parkir, Bapa Budiman Sipayung, Bapa Jan Rudi Purba, pakon calon Sintua Maruli Tua Purba. Koordinator, Sintua Alfred John Purba pakon Sintua Rosma Silitonga. Na berikut ni das hita hubani warta jemaat atap pe kegiatan. Na parlobei sermon kuria, bani Kamis 8 Juni 2023 pukul 17 ibahen do sermon kuria, ai ma manangkasi ambilan pakon sibasaon 18 Juni 2023. Ase haganupan majelis pakon anggota majelis, sonai pakon jemaat na sihol marlajar hata ni Tuhan, ase roh ma mandihuti sermon on. Manggalang hu lobei. Bani minggu sadari on manggalang hu lobei do hita, ai ma mendukung panitia ulang tahun kurianta on. Kebaktian penyegaran iman. Dalam menyambut ulang tahun GKPS Padang Bulan ke-59, maka pada hari Jumat, 9 Juni 2023, akan diadakan ibadah KPI bertempat di gereja, masuk pukul 19.30. Acara on ma homa sekaligus acara partonggoan hubani sektor-sektor, sektor 1 das hubani sektor 6, ase roh ma hita haganup dengan acara meditasi dan konseling na ibobahanhon ni Pendeta Jaharianson Saragih, pakon konselor Pendeta Esa Girsang, Pendeta CHE Purba, Pendeta Martin Munte, pakon Sintua Untung Suseno. Ase roh bei ma hita tene. Na berikut ni ibadah ulang tahun GKPS Padang Bulan. Bani minggu na roh on, 11 Juni 2023, ibaen hita do ibadah syukur 59 tahun GKPS Padang Bulan. Halani ai ase marpakean banggal Simalungun ma hita haganupan roh, ya. Bapa marjas, margotong pakon mamake suri-suri, inang markobaya, marbulang pakon marsuri-suri. Parmasuk ipagirah hita na biasa jam 10, sahali on ibaen hita pukul 9.30 WIB. Holi dob tingting on, iontong hanami homa panitia ase marsahap i lobei on. Na berikut ni PA inang ari Selasa, songon na somal ase haganup inang manrohi PA ari Selasa na masuk pukul 4 WIB. Na berikut ni kunjungan gereja, songon nangkon ai domma itangar hita, niombahta hun SMA Kristen Immanuel domma padaskon doding puji-pujian hubani Tuhan, anjaha salpu ibadah on adong do bajar ni sidea, ase urupi hita sidea hubani haganupan acara ni sidea tene, marhitehon ni marpartisipasi bani bajar on. Na berikut ni dong piga-piga tingting tambahan, na parlobei partonggoan Bapa Resort. Partonggoan Bapa Resort iadongkon bani Sabtu 10 Juni 2023, masuk pukul 5 sore i GKPS Hang Tuah. Ase roh ma hita bapa mandihuti partonggoan ai. Na berikut ni PA inang sektor 5. Iadongkon bani ari Sabtu 10 Juni 2023, tema mencapai garis akhir. Na marambilan ijai ai ma Bapa Sintua Junianson Purba, tempat keluarga Bapa Jeffrey Sipayung, Komplek Pavilion. Na berikut ni, na terakhir ai ma tingting parduiton, boi idah hita bani kertas tingtingta dong piga-piga na sihol ipadaskan nami. Na parlobei ma ai ralat bani halaman 4, poin 11, persembahan bulanan Joy Samuel Saragih tertulis Mei 2023, seharusni Juni 2023. Bani nomor 13, 14, Bapa Inang, domma ijalo hita banggal ni uhur ni Pendeta John Tor Situmorang pakon niombahni, ai ma na laho pengadaan kursi i gereja on. Mungkin on boi ma memotivasi hita, ase boi ma imulai hita homa ipukah hita mambahen banggal ni uhur hubani pengadaan kursi i gerejata on. Sonai ma tingting banta sadari on, holi tonggo ibobahon paragenda, iontang hanami panitia ulang tahun. Ase roh hu lobei on na laho padaskon piga-piga pengumuman na marpardomuan hubani pelaksanaan ulang tahun i gerejata. Salom ma hubanta ganupan. Ya, au marcampur-campur ma tene bahasaku, alani marlajar dope. Adong bahasa Simalungun ni, adong homa bahasa Indonesia ni. Jadi, au ijon jongjong sebagai pengurus panitia ulang tahun gerejata on. Jadi, dalam hal ini sudah kami sampaikan ada beberapa program yang akan kita nikmati acara menuju puncak dari acara ulang tahun kita ini. Seperti yang kemarin di tanggal 1 sudah kita nikmati dalam acara penyegaran jasmani dengan berolahraga bersama, mendapat hiburan juga dengan kesehatan. Semua itu tujuannya untuk penyegaran jasmani kita. Dan tanggal 9 nanti juga kita akan menikmati penyegaran rohani, yaitu dengan kebaktian penyegaran iman. Jadi Bapak Inang, dan akhir puncak nanti tanggal 11, kita akan menikmati penyegaran jasmani dan rohani. Di situ kita akan bernyanyi bersama, mendapat hiburan, dan mendengarkan firman dari orang-orang yang baik menyampaikan firman Tuhan. Jadi dalam hal ini semua kami menyadari ini semua bisa berjalan dengan baik, dengan dukungan doa-doa dari Bapak Inang semua, kami sangat berterima kasih. Tapi dan hal ini juga, kami juga tetap berpengharapan humbani nasiam ganupan. Untuk menjalankan acara-acara ini, kami juga membutuhkan dukungan dana. Seperti yang telah disampaikan ke sektor-sektor, untuk jemaat, kami telah menyampaikan beberapa proposal, begitu dengan taken list. Dalam hal ini, kami sangat berharap dukungan dana dari Bapa Inang, ase torus mardalan ganupan acara demi acara. Ulang mabiar nasiam, songon hata ni pepatah, ikan teri, ikan tenggiri, jangan segan-segan memberi, Tuhan Yesus pasti memberkati. Ya, ai ma hata bakku, ase idalankon hita ma. Terima kasih. Ganupan, paima ipadas hita tonggo pangapition, mandoding hita use Haleluya nomor 410, ayat 1, ayat 2 pakon ayat 3. Janah songon doding on ma tonggonta, O Tuhan, tangihon hanami on, balosi Ham pangindoan nami. O Tuhan, tangihon hanami on, balosi pangindoan nami on. Sai paluah Ham hanami on humbani dosa ni dunia on. Jalo ma pamuji nami on, halani Ham gok holong do tongtong. Sai patoguh uhur nami on, laho mandompakkon dalan na maon. Pasu-pasu hanami on ganup, na ra pongkut ibagas horjamu, in ma na mangarap hu Bamu, parholong janah porsaya Bamu. Dodingkon hita ayat na patoluhon. Pasu-pasu hanami on ganup, na ra pongkut ibagas horjamu. In ma na mangarap hu Bamu, parholong janah porsaya Bamu. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita. Ipuji janah ipasangap hanami Ham Bapa pardear layak, sitompa langit pakon tanoh on. Diatei tupa ihatahon hanami Bamu Tuhan, ipuji Ham do hanami mulai sogod nari das hubani panorang on. Tarima kasih Bapa, ibere Ham dope hanami kesempatan roh hu rumah-Mu laho mamuji pakon pasangapkon goran-Mu. Terima kasih Bapa buat penyertaan-Mu sepanjang minggu na lewat Bapa. Terima kasih ihatahon hanami homa hu Bamu. Ibere Ham hanami pajumpah bohi pakon hasoman nami na sahaporsayaon, ai ma marhiteihon ibadah sadari on. Terima kasih Bapa, ihatahon hanami hu Bamu, halani holong-Mu na banggal in bani nami marsada-sada. Bapa pardear layak, martonggo do hanami hubani haganup jemaat-Mu Tuhan i GKPS Padang Bulan. Ham ma Tuhan na masu-masu janah marhorja ibagas uhur sidea. Bere Ham ma Tonduy-Mu na pansing in Tuhan. Janah apui Ham ma jemaat-Mu anggo dong na ibagas pusok ni uhur, janah na ibagas parnaboriton. Tuhan, Ham ma homa tongtong na manuntun hanami, haganup Tuhan jemaat-Mu, ase tongtong hanami mardalan ibagas harosuh ni uhur-Mu. Jamah Ham ma paruhuran hanami marsada-sada Tuhan, ase layak hanami mandilo Ham Bapa. Bapa pardear layak, martonggo do homa hanami hubani ibadah i GKPS Padang Bulan on. Mulai ibadah pagi, ibadah siang, ibadah sore, sonai homa age sekolah minggu remaja pakon sekolah minggu kecil. Ham ma tongtong Tuhan na manramoti janah masu-masu haganup setiap ibadah Tuhan. Janah pasorap Ham ma Tonduy-Mu na pansing in bani uhurnami marsada-sada. Ase marurat marbuah hata-Mu Bapa bani paruhurannami, janah marbuah na manis Bapa. Bapa pardear layak, martonggo do homa hanami bani niombah-nami na mulai sogot Bapa mangadahon ujian semester, niombah-nami na SD, SMP, sonai age SMA. Ase Ham ma tongtong Tuhan na mambere hikmat, kebijaksana, pakon kepintaran bani niombah-nami haganup. Ase boi sidea Tuhan mangantusi setiap soal-soal na ibere guru bahen sidea. Hu-Bamu do iunuskon hanami Tuhan niombah-nami, ase Ham ma tongtong na marmudu-mudu janah manjagai sidea Bapa. Lang margogoh hanami Tuhan manjaga niombah-nami, pitah hu-Bamu do iunuskon hanami sidea ganup Bapa. Bapa, martonggo do homa hanami hubani niombah-nami na domma mandihuti ujian perguruan tinggi. Ase Ham ma tongtong Tuhan mamasu-masu sidea, mambere uhur na sabar Bapa janah ibagas panramotion-Mu, ase aha pe holi keputusan pengumuman holi Bapa, ibagas na tongtong marondos hu-Bamu sidea Bapa. Ulang paturut Ham Tuhan mandolei niombah-nami na lang lulus holi Tuhan. Tapi bere Ham ma sidea Tuhan dan paingat Ham ma sidea bahwa adong do rencana-Mu na terbaik bani sidea i jalur ni perguruan tinggi on. Holong ate-Mu Tuhan, hu-Bamu do iunduskon hanami haganup niombah-nami Tuhan, na laho masuk perkuliahan Tuhan. Bapa pardear layak, martonggo do homa hanami, ai ma menyambut ulang tahun GKPS Padang Bulan pa-59 tahunkon ari Minggu on. Ase Ham ma tongtong Tuhan na masu-masu haganup seksi acara, sonai panitia Bapa, sonai homa dana na ibutuhkon. Ase Ham ma mancukupkon haganup Tuhan. Bere Ham ma bennami sauhur sapanriah Bapa mangkorjahon horja on, ya Tuhan. Biarlah Tuhan ibadah on holi hanya untuk kemuliaan-Mu Tuhan. Sonai Tuhan, tanggal 9 Juni on iadahon do homa KPI, ibadah KPI ijon Bapa, ase Ham ma Tuhan na mambere cuaca na dear, sonai Tuhan kesehatan bani haganup kuria-Mu Tuhan, ase riap hodor hanami Tuhan laho mandihuti ibadah KPI on Tuhan, ibagas malas ni uhur hanami Tuhan, laho mamuji pakon pasangapkon goran-Mu. Ham ma haganup Tuhan na bastu bani haganup seksi peralatan, haganup Tuhan na laho sipakeon bani acara on. Bapa pardear layak, martonggo do homa hanami bani orang tua-nami lansia. Terima kasih Bapa, ibere Ham bahen sidea umur ganjang. Ase Ham ma tongtong Tuhan mambere malas ni uhur bani orang tua-nami na domma lansia, halani ibere Ham sidea umur ganjang, janah Ham tongtong Tuhan na patorsahon goluh sidea, ase tongtong sidea mangucap syukur bani goluhni sidea Bapa, ase lambin tarmulia goran-Mu, janah boi sidea jadi teladan bani hanami na maposo Tuhan. Tuhan, martonggo do homa hanami bani pimpinan pusat-nami, Bapa Ephorus, na ibagas pemulihan pasca operasi. Ase Ham ma tongtong Tuhan na manramoti janah masu-masu Bapa on Tuhan, ase boi ia marhorja na romban hubani harosuh ni uhur-Mu. Sonai homa age haganup Tuhan na ibagas pemulihan, Bapa Sintua Tarihoran, Inang Nyonya Jamurdin Sinaga, pakon na legan Bapa, sonai age niombah-nami Hans Simarmata, niombah ni Bapa Wahyu Simarmata na opname i Rumah Sakit Bunda Thamrin. Ham ma Tuhan na marhorja ibagas haganup Tuhan hasoman-nami na ibagas hurang sehat. Ham ma masu-masu obat na ipangan sidea, sonai perawat pakon dokter na manjagai sidea Tuhan. Ase bani ari na laho roh Tuhan, riap odor hanami roh hu rumah-Mu laho mamuji pakon pasangapkon Ham. Terima kasih Tuhan, iunduskon hanami haganup Tuhan na hurang sehat hu Bamu. Bapa pardear layak, martonggo do homa hanami hubani PHMJ-nami Bapa i gereja on. Ase Ham ma Tuhan na masu-masu sidea marsada-sada, mambere sidea Tuhan hasadaon ni uhur, ase boi sidea Tuhan maranggi horja bani gereja on Tuhan ibagas torsa. Sonai homa age haganup majelis na domma ipilih Ham Tuhan, ase boi ma hanami jadi pelaku firman-Mu, jadi teladan bani jemaat-Mu Bapa. Janah urupi Ham hanami Tuhan, halani tanpa hagogohon na umbamu, lang boi hanami mangkorjahon aha pe lang Tuhan. Sonai Tuhan, sahali nari hanami martonggo Gogoh bani haganup jemaat-Mu Bapa, baik jemaat GKPS Padang Bulan pakon jemaat na legan na roh maribadah ijon. Sai Ham ma tongtong Tuhan na manramoti sidea, na mancukupkon haganup Tuhan keperluan sidea, na mambere malas ni uhur bahen sidea marsada-sada. Terima kasih Bapa, terima kasih Tuhan. Janah Bamu dionuskon hanami Tuhan, age dosa palanggaron nami, parlobei ma in sasap Ham, ase layak hanami Tuhan manjalo idop ni uhur-Mu. Terima kasih Bapa, jalo Ham ma tonggo nami. Amen. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na pansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon pansasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bohi Ham parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pamagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Sihol ma tangaronta ambilan, halani ai pasirsir hita ma uhurta. Marhitei doding Haleluya nomor 90, ayat 1, ayat 2, pakon ayat 3. Haleluya, napuji ma Bapanta Tuhan Naibata. Haleluya, bai Tonduy in na pansing ma matunggung in, ondos tarima kasih. Ai ambit lang do Tonduy in bai uhur na so toguh in, ganupan ningon latih. Dodingkon hita ayat na patoluhon. Haleluya, Parjolo ma hita. Sihol ma Ham Naibata ibagas Jesus Tuhan, jaloon nami hataMu na pansing in, na sihol pasingatkon hanami pasal ise do Ham, ise hanami, janah aha do na gabe misi nami selaku na tinompaMu. Sorapi Ham hanami marhitei kuasa Tonduy Napansing, ase hanami on lambin imampuhon mandalankon misi na dob ondos bennami. Itulak hanami gangguan-gangguan konsentrasi, atap humbani aha pe ai. Ibagas goranMu Ham Tuhan Yesus, itulak hanami ai. Parsahapkon Ham hanami, pargogoi Ham hanami, lambin bermisi untuk hamuliaon ni goranMu. Ibagas goranMu Ham Tuhan Jesus martonggo hanami. Amen. Hita ganupan na hinarga ni Jesus Tuhan, hata ni Naibata na gabe onjolan bani ambilan Minggu sadari on, tarsurat bani 1 Musa 1 ayat 1 tambah 2, ilanjutkon ayat 26 das hubani 28, ase dear hubasaon hunjon. Panompaon ni Naibata bani langit pakon tano ampa haganup isini. Bani mula ni mulani itompa Naibata ma langit pakon tano. Tapi seng marumang anjaha lumei do tano on. Hagolapan do manrongkup luhung ai, anjaha mayap-ayap do Tonduy ni Naibata i atas bah ai. Lalu kemudian dilanjutkan ayat yang ke-26 sampai 28. Dob salosei ganupan proses penciptaan, lalu bagian akhirnya, marsahap ma use Naibata, tompa hita ma jolma songon rupanta, pakon songon parlahouta, ase irajai sidea dengke na i laut, manuk-manuk na i awang-awang, pinahan pakon ganup tano on, ampa segala binatang na manjulur i atas tano on. Jadi itompa Naibata ma jolma in songon rupani, songon rupani Naibata do itompa sidea, dalahi pakon naboru do sidea itompa. Dob ai ipasu-pasu Naibata ma sidea, nini ma dompak sidea, manggompari anjaha lambin manggargar ma hanima, goki hanima ma tano on anjaha patunduk ma in. Rajai hanima ma dengke na i laut, manuk-manuk na i awang-awang, pakon segala binatang na manjulur i atas tano on. Nai ma dasni, Bapa Inang, songon na somal, mohon di slide-nya. Songon na somal, Bapa Inang, na sapa lobei hita marhiteihon satu dua pantun ya. Janah malas uhur anggo na sobut pantun, Bapa Inang, lalu kemudian selalu ada respon kita ya. Anak-anak kami yang dari Immanuel tadi, yang mungkin tidak mengerti bahasa Simalungun, ini kesempatan belajar ya. Walaupun saya campur-campur nanti. Pantun yang pertama, pajak pagi, pasar minggu, selamat pagi, selamat hari Minggu. Paduahon, ada burung pelikan hinggap di jembatan Sungai Musi. Kita oleh Allah diciptakan, diciptakan Allah untuk sebuah misi. Masih kurang semangat ya. Sekali lagi yang terakhir ya. Ada burung pelikan hinggap di jembatan Sungai Musi. Kita oleh Allah diciptakan, diciptakan Allah untuk sebuah misi. Tontu sukun-sukun, Bapa Inang, aha do na gabe misita? Mohon dibantu, slide-nya belum muncul ya. Oh ya, terima kasih. Dengan tema, Bapa Inang, ai ma Naibata Sitolu Sada manompa sagala na dong. Sengaja saya buat dalam kurung dalahi pakon naboru, Songon na nongkan nabasahon bani ayat yang kalau kita cek yang tadi itu, Bapak Inang, makanya tadi saya sengaja menekankan suara saya di situ. Tontu adong do holi, Bapak Inang, ayat 27 itu ya. Jadi itompa Naibata ma jolma in songon rupani, songon rupa ni Naibata do itompa sidea, dalahi pakon naboru. Bapak Inang, mase ai husobut, kenapa saya sebut itu, nanti kita lihat. Ada isu apa sebetulnya yang kita hadapi sekarang, yang dihadapi oleh gereja, Bapak Inang. Age na maposo. Ada tiga hal yang saya akan sampaikan kepada kita, Bapak Inang. Bentar dulu ya. Ini masih yang lama ini kayaknya ini. Ini yang lama ini, yang baru yang saya kirim. Oke, sambil mereka mencari. Pertama, Bapak Inang, pesan yang pertama adalah ise do Naibata na manompa dunia on pakon sagala isini, janah aha do pergumulan gereja, aha do pergumulan teologis di seputar itu, di seputar isu Naibata itu. Ai ma holi na pertama, paduahon untuk misi aha do Naibata manompa jolma. Apakah misi kita dan sejauh mana kita sudah melaksanakan, menjalankan misi itu. Na patoluhon holi ai ma ise do haondosan misi ai. Ise do haondosan misi ai, janah aha do holi pergumulan gereja, pergumulanta sebagai umat Kristen saat ini, pasal ise na gabe haondosan ni misi nongkan ai. Lanjut sekarang. Hita ganupan na hinarga ni Jesus Tuhan, pergumulan gereja di seputar isu yang pertama tadi adalah soal ise do Naibata. Kembali dulu ke yang tadi lah. Bapak Inang, tidak bisa disangkal slide-nya. Kalau nggak bisa dari sini, silakan dibantu di situ ya. Bahwa pergumulan gereja dari dahulu sampai sekarang adalah ai ma adong, Bapak Inang, yang sangat meyakini, mempercayai ajaran Allah Tritunggal, termasuk kita. Nongkan ketika memulai ibadah pun jelas ya formulasinya itu. Ibagas goran Naibata Bapa, Anak pakon Tonduy Napansing. Lalu di sisi lain, Bapak Inang, sebetulnya ini baru mulai tahun 1900-an. Na ginoran ai ma ajaran yang menekankan oneness Pentecostalism, yang menurut sejarah sudah dimulai dari abad kedua, keempat sampai saat ini. Dan di tengah-tengah gereja kita juga, Bapak Inang, itu kita temukan. Ya, yang ini dia. Ya, terima kasih ya. Lalu Bapak Inang, pakon hita na maposo, nasiam na maposo, ini yang tadi saya sebutkan itu. Ada ketegangan selalu di antara dua pemahaman soal ise do Naibata. Kita tidak, Bapak Inang, menyangkal bahwa pemahaman kita adalah Allah Tritunggal itu satu hakikat, tiga pribadi. Bapa, Anak, Roh Kudus. Sementara yang oneness ini, Bapak Inang, menekankan bahwa Naibata itu satu pribadi, tiga peran. Ini masalah dogmatis ini. Janah nanti saya kasih yang praktis-praktisnya. Lalu kemudian memang salah satu pergumulan gereja kita adalah anggo ipardiatehon nasiam, dan ini sudah pernah juga menjadi kritikan bagi Dewan Gereja Sedunia. Gereja yang menekankan ajaran Tritunggal kurang menekankan peran Roh Kudus. Kurang sekali. Selalu Allah Bapa, lalu Tuhan Yesus Kristus. Roh Kudus sangat jarang menjadi penekanan. Sehingga tahun 91, saya masih ingat, saya bongkar-bongkar tadi, buka-buka dokumen yang lalu di Google, Bapak Inang. Tahun 91 oleh Dewan Gereja Sedunia diresponlah itu dengan membuat tema pertemuan di Canberra, Australia itu adalah Come, O Holy Spirit, renew the whole creation. Datanglah Roh Kudus, baharui seluruh ciptaan. Untuk merespon itu. Walaupun dalam kenyataan, Bapak Inang, kita juga merasakan itu. Dan anggo ibasa hita Bibelta, tidak akan ada misi keluar tanpa tuntunan Roh Kudus. Dimulainya misi keluar oleh murid Tuhan Yesus setelah peristiwa turunnya Roh Kudus. Kalau misi ke dalam, anggo itonggohon hita, Yesus mengutus murid-muridnya ke dalam, belum keluar, cukup dengan exousia, dengan kuasa. Markus 6 ayat 7, Yesus mengutus muridnya berdua-dua dan memberi mereka kuasa, exousia. Aha do exousia on sederhananya? Apa itu exousia sederhananya? Kalian, siapa pelatih kalian tadi? Ada anak muda toh? Dialah yang punya kuasa melatih kalian. Orang lain mana boleh sembarangan. Itu maksudnya exousia. Karena posisinya. Ise ijon porhanger, Pak porhanger tah. Wakil, sekretaris. Mereka yang punya exousia di sini dalam hal apa? Nulis surat. Dalam hal memimpin pertemuan-pertemuan, bendahara, dia yang punya otoritas. Soal apa? Soal keuangan. Kepada murid-murid termasuk hita ganupan ibere kuasa untuk apa? Bermisi ke dalam. Walaupun pergumulan gereja sekarang adalah sering sekali melayani tanpa kuasa. Sehingga menjadi pelayanan yang rutinitas saja. Anggo nasiam, kalau saudara-saudari misalnya menonton di YouTube itu, selalu ada ketegangan antara yang dua ini. Yang satu diwakili oleh almarhum kawan kita, Pendeta Mangapul Sagala, lalu yang satu lagi oleh Joshua Tewu. Joshua Tewu yang akhirnya, Bapak Inang, tersandung kasus. Kasus apa beliau itu? Kasus tali air. Berzina dengan warga jemaat yang janda. Dia dikeluarkan dari GBI. Karena apa? Karena GBI juga punya pemahaman yang Allah Tritunggal. Pentakosta tidak semuanya oneness. Ya, hanya 10% Pentakosta sedunia ini yang pemahamannya adalah seperti itu. Sementara anggo ibasa hita Bibelta, Bapak Inang, kita menemukan ada banyak sekali ayat-ayat yang memang menginformasikan pasal Naibata Sitolu Sada ai. Satu hakikat, tiga pribadi, langsung pemahaman ni sidea nokkan yang satu pribadi, tiga peran. Bani 1 Musa 1 ayat 26 sudah jelas tadi. Ketika Yesus selesai dibaptis. Mari kita lihat dulu, Bapak Inang, bani Matius 3 ayat yang ke-16 dan 17 ya. Supaya kita juga berhati-hati, karena di tengah-tengah kita juga, Bapak Ibu sekalian, ini ada kawan saya sendiri dan saya akan ceritakan menjadi salah satu korbannya. Saya bacakan dari sini ya. Ayat 16. Ase dob tardidi Jesus, mintor naik ma Ia humbagas bah ai, anjaha tonggor ma mungkab ma langit, anjaha tarida ma susur hun langit Tonduy ni Naibata songon asas, lanjar sogop hu Bani. Lanjar nini sada sora ma hun nagori atas, on do Anak, haholongan ni uhurhu, marosuh do uhurhu mangidahsi. Menjadi ayat, Bapak Inang, menjadi dasar tentang pemahaman Allah Tritunggal yang kita yakini itu. Dob ai anggo laho hita bani Matius 28, kita juga menemukan hal yang serupa. Janah holi anggo bani formulasi baptisan di gereja dan ajaran ini adalah tidak ada atas nama Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Semuanya dalam nama Yesus, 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 atau dalam nama Bapa, Anak, Roh Kudus melalui Yesus Kristus. Ini ayat, Bapak Inang, yang sangat-sangat mungkin kita hafal juga, yang digunakan pada waktu baptisan kudus itu ya, Matius 28 ayat yang ke-19. Bukan baptisan, ini misi pengutusan. Dan sekaligus juga ya pembaptisan. Laho ma hanima, podai hanima ma sagala bangsa ase gabe susianku sidea, anjaha didi hanima ma sidea hu bagas, jelas ya, goran ni Bapa, Anak, ampa Tonduy Na Pansing. Nah, sekarang saya kasih contoh praktis supaya kita menyadari bahwa ini ada di tengah-tengah kita, Bapak Inang. Dodingta, Tuhan Allah hadir pada saat ini, hai sembah sujud di sini, itu akan dirubah. Tuhan Yesus hadir pada saat ini, hai sembah sujud di sini. Setiap nanti kalau muncul kata Allah, kata Bapa, itu dirubah menjadi Yesus. Lalu kemudian lagu yang lain apa? Bapa, Engkau sungguh baik. Itu akan mereka robah menjadi apa? Yesus, Engkau sungguh baik. Kita nggak menyangkal itu, bahwa Yesus sungguh baik, tapi pesan yang mereka mau sampaikan adalah mereka menolak penggunaan istilah Bapa. Semuanya harus dirubah menjadi Yesus. Lalu yang berikutnya, Bapa sorgawi, ajarku betapa dalamnya kasih-Mu. Dirubah menjadi apa? Yesus sorgawi, da, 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 dan seterusnya. Lalu lagu yang lain misalnya, dan lang formulasi yang digunakan dalam pembaptisan dalam nama Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus itu dirubah menjadi cukup dalam nama Yesus saja. Adong do on i tongah-tongahta, apakah ini ada di tengah-tengah gereja kita? Ya ada, Bapak Inang. Ada. Kawan saya, Bapak Inang, pas waktu itu saya sedang studi di Filipina, dan dia dipengaruhi oleh, ya, kawan saya juga dari Jakarta, tentang ajaran oneness ini, menolak Tritunggal itu. Sehingga dia masih pendeta GKPS. Ketika membaptis, lang menggunakan formulasi itu lagi. Hudidi ma ham hubagas goran Naibata Bapa, Anak, pakon Tonduy Napansing. Enggak itu lagi dia. Hudidi ma ham hubagas goran ni Jesus, hubagas goran ni Jesus, hubagas goran ni Jesus. Lah jemaat kaget. Loh, ini ajaran mana pula ini? Lalu beliau dipanggil, disidang. Anda sekarang tentukan pilihan. Dogma kita adalah Allah Tritunggal. Yang saya ragu, beliau itu nggak memahami itu. Baru-baru saya diundang oleh kawan saya yang salah satu penggeraknya ajaran ini. Ketika saya dengar penjelasannya, wah, ini nggak benar ini, saya pikir. Begitu saya buka-buka dokumen, oh, on ma na ginoran ajaran oneness. Nanti beda lagi anggo nasiam laho hu Bukit Gibeon. Siapa yang sudah pernah ke Bukit Gibeon di sini? Sebagian mungkin sudah pernah. Apa kesan pertama memasuki Bukit Gibeon itu? Ada gedung tinggi beberapa, ya kan? Dan di atas gedung tinggi itu ada simbol apa di sana? Simbol salib kah? Terima kasih ya sudah bikin lampu ini untuk ibadah meditasi tanggal 9, sangat-sangat nanti luar biasa ini. Ada simbol ini kah di sana? Di atas gedung, ya, kan nasiam kalau ke sana pasti selfie-selfie lah itu kan. Itu selfie, selfie, saya bilang, coba selfie nanti belakangnya gedung tinggi itu, apa yang akan kelihatan? Oh, bukan salib. Bukan. Tapi apa? Kaki dian. Menoreh, kaki dian umat Yahudi itu. Lebih tinggi dari salib dia. Jadi ijai nggak dipergunakan nama Yesus. Nggak dipergunakan nama Allah. Tapi mereka menggunakan nama apa? Yahweh. Yahweh. Semua ganti dengan Yahweh. Alkitab saja pun, Alkitab kita ini, yang terjemahan LAI, ada persoalan etis di sana. Semua mereka robah menjadi apa? Yahweh, Yahweh, Yahweh. Padahal Alkitab itu ada hak ciptanya. Untung nggak dituntut mereka. Sembarangan aja merubah yang sudah di, katakanlah, terjemahkan oleh berbagai macam ahli. Mereka bilang Allah itu bukan sebutan Allahnya orang Kristen. Itu Allahnya orang Muslim. Padahal kata itu sendiri, kata Allah, Allah itu sudah ada sebelum Islam ada. Buka aja nanti di Google. Ada penjelasan di situ. Bahwa orang Kristen Aram Syria menggunakan nama El, itu El Allah, Tuhannya orang Israel, sebutan itu ya, penamaan. Kan ada tiga penamaan untuk Tuhan. Satu adalah El, Elohim, Yahweh, Adonai. Ini El, ini Tuhan ini masuk karena persoalan bahasa, lalu berubah kepada orang-orang Aram, Syria menjadi Allah. Dari situ menjadi kata Allah. Siapa bilang itu sebutan untuk Allahnya umat Islam? Enggak. Kan sama itu karena perubahan pelafalan. Apa itu? Joni jadi Jono, Johannes. Mirip-mirip kan? Jaka, Joko, Jack, kan mirip-mirip itu. Peralihan bahasa orangnya sama aja. Itu yang juga ada di tengah-tengah kita. Ongga do hadir gitu. Mereka ulang tahun waktu itu saya diundang. Kebetulan saya pernah ngajar di sana. tapi setelah itu enggak lagi, karena perbedaan doktrin itu. Semua mereka rubah. Gaya berpakaiannya pun, oh, langsung nasiam on. Tidak. Pakai kerudung mereka. Dan kerudung itu kan bukan pakaian muslim. Orang-orang Israel juga pakai itu dulu kok. Itu yang diteruskan oleh para suster yang pakai kap itu mereka. Dan itu juga sudah pakaian tradisi di sana, Bapak Ibu sekalian. Lalu kita lanjut dulu ke bagian yang kedua, nongkan na sobut. Itulah sekedar pergumulan-pergumulan kita yang memang ada di tengah-tengah gereja. Dan ketika kawan ini ditawarkan, Anda sekarang koreksi iman percayamu, pemahamanmu, dia tidak mau, akhirnya dia keluar. Sedih juga saya. Mungkin dia nggak menyadari, Bapak Ibu sekalian, itu adalah ajaran oneness. Dan kawan saya juga ini. Dan masih terus mengundang saya untuk datang, tapi saya sudah mengerti, Bapak Ibu sekalian, sehingga lang ra be au menghadiri pertemuan mereka. Lalu bagian paduahon, Naibata Sitolu Sada manompa jolma untuk sebuah apa? Untuk sebuah tujuan. Tontu lang kebetulan kita ada di bumi ini, kan begitu. Kita hadir di dunia ini tentu bukan kebetulan, tapi untuk sebuah misi. Sehingga sukun-sukunta sonari adalah, apakah misi kita? Kalau kita baca nongkan bani ayat 26, isobut do Bapa Inang dengan sebutan rajai ma. Saya buka dulu kembali ya. Ayat 26. Isobut nongkan dengan kata misita itompa Naibata adalah dalam rangka untuk manrajai. Lalu kemudian di samping itu, pada ayat yang berikutnya isobut nongkan ijai ayat 28 itu yang muncul, rajai ma, patunduk ma, bukan rupanya di 26 ya, tapi di 28. Janah sanggah huidah bahasa asli ni rajai ma itu adalah wyrdu. Saya bukan ahli bahasa Ibrani, Pak Jontor ahlinya itu ya. Saya dulu waktu kuliah lebih suka belajar bahasa Yunani. Tapi belakangan ini karena sudah banyak kemudahan-kemudahan, tinggal buka saja Bible Hub, kan gitu, untuk mencari makna yang sesungguhnya. Artini ai ma rule over, master, dominion. Artini ibagas kata on adong do unsur memang menguasai, memerintah, mengendalikan, dan juga memelihara. Aha do misita sebagai yang Allah ciptakan, anggo ipahami hita rajai ma, patunduk ma, dalam arti adalah mendominasi. Dalam arti mengeksploitasi, maka alamat berbahaya. Ketika kata rajai ma, patunduk ma, lalu diartikan itu sebagai mendominasi dan mengeksploitasi, melupakan unsur memelihara pakon melestarikan, sayop ma, habislah dunia. Dan itu yang sudah kita alami. Tiap tahun suhu makin panas. Dan kita semua mengeluh. Padahal itu ulah manusia. Jangan-jangan termasuk di antaranya kita. Kami bersedih di Abdi Sabda. Karena apa? Pohon-pohon yang ditanam puluhan tahun harus ditebang. Beberapa pohon karena akarnya sumber menyebar ke mana-mana lalu merusak bangunan. Tapi belum ada gantinya. Nongkan doa pengakuan dosa. Kita mengaku di situ. Age tonggor nasiam. Kalau ada tata ibadah di situ, kalau enggak ada bisa saya bacakan dari sini ya. Bagian yang ketiga tadi disebutkan dalam doa mohon pengampunan dosa. Ampuni Amanami, halani aha ronsi tanggung jawab nami laho manramotkon na tinopamu, marhite na melestarihon lingkungan hidup yang belum kita kerjakan. Ya, siapa tahu kok di antara kita di sini naik mobil, lalu selesai minum, campakkan keluar sampahnya. Saya kalau datang dari rumah kemari, pinggir jalan sana banyak kali sampah plastik. Siapa tahu di antara kita juga ada pelakunya. Ongga do padas melalui ambilan ijon, Bapak Inang. Saya merasa terkejut ketika mengetahui betapa bersihnya negara Rwanda. Sebuah negara di Afrika Timur, bersihnya minta ampun. Minta ampun bersihnya. Menemukan satu sampah plastik pun di jalan nggak ada. Nggak ada sampah plastik. Kantong kresek itu Nggak ada satupun di sana. Karena apa? Memang dilarang penggunaannya. Kalau kita kan nggak dilarang, pabrik pun banyak di sini. Cari puntung rokok di terminal, nggak ada. Nggak ada. Padahal di kita, jangankan di terminal, di gereja pun ditemukan puntung rokok. Kecuali Padang Bulan ini kan. Di halaman gereja mereka, mencari satu puntung rokok pun minta ampun susahnya. Kalau kita pesta, pesta gereja, tanggal berapa? Tanggal 11. Makan di gereja. Apa yang terjadi? Ya sampah di mana-mana. Melestarikan lingkungan hidup, enggak juga kita. Misita aha? Disebut kan bahwa misita kalau kita mengeksploitasi, kalau kita mendominasi, yang terjadi adalah eksploitasi, rusaklah. Gereja masih gagal. Dari mana kita mulai? Tentu dari rumah masing-masing lah. Kami mencoba di rumah membagi sampah, enggak berhasil juga sampai sekarang. Halani kan persoalan sebuah kota kalau makin besar nanti adalah sampah. Sampah, itu jelas. Kita mungkin belum merasakan itu karena masih luas sekali lahan kita. Kan begitu dia. Coba hanami, coba dulu. Ini yang waste, ini yang beracun, ini yang bisa terjual kembali, ini yang plastik. Aduh, berulang-ulang kami coba, gagal juga. Susah. Akhirnya jadi satu lah semuanya. Lalu gereja mulai tertentu bikin bank sampah. Dalam rangka merangsang itu. Dalam rangka apa? Supaya manusia disadarkan, tugas kita, misi kita adalah juga termasuk memelihara lingkungan dengan cara seperti itu. Nah, kita baru-baru saja, Bapak Inang, menonton tuh apa yang terjadi dampaknya. Ketika rajai ma, patunduk ma dipahami sebagai mendominasi, mengeksploitasi, ya ini dia. Baru-baru kan viral itu. Apa itu? Yang tiba-tiba banjir bandang di Sembahe sana. Satu mobil, lalu hanyut juga tuh. Rupanya mobil itu yang baru, masih mobil kredit itu. Kalau nggak salah orang Padang Bulan ini yang punya itu. Cuman bukan GKPS Padang Bulan. Orang Padang Bulan, maksudnya kampungnya di sini. Saya tahu dari supir Grab yang cerita sama saya. Dia baru pulang dari perantauan, lalu kemudian beli mobil kredit. Yang katanya sebetulnya masih bisa dia mundur menyelamatkan diri, karena syok barangkali. Sanggah au masih di Siantar, wah, Lokung Raya itu, sawahnya Lokung Raya, habis semua itu. Ketutup. Rupanya di hulunya itu ditebang semua pohon. Dijuali kayunya. Akhirnya apa? Hujan lebat, terjadi banjir bandang. Ai ma na terjadi di dunia on, dan kita sudah mengeluh soal itu. Kenapa hari makin panas? Pakai AC pun di rumah terasa panas. Terasa panas kan? Ya, walaupun panasnya kita, Bapak Inang, masih belum separah di India lah. Walaupun saya belum pernah ke sana. Sepanas-panas yang saya pernah rasakan waktu musim panas di Filipina. Ketika tahun pertama, inang di rumah sama anak-anak keringat buntat. Saya ketawa-ketawa. Bapak dong aman, gak keringat buntat saya. Mereka udah gatal, garuk-garuk segala macam. Tahun depan mereka aman, saya kena keringat buntat. Gantian. Tetapi saya lihat di YouTube, ternyata yang paling panas sebuah daerah itu ada di mana? Di Iran. Dengan suhu 71 derajat Celcius. Mungkin letakkan telur langsung masak itu. 70 derajat Celcius. India 51 sekian, 45 sekian, orang-orang tua dehidrasi, banyak yang meninggal dunia. Who knows, siapa tahu. Tahun ini kita sudah mengalami panas yang makin meningkat, tahun depan. Siapa tahu, Bapak Inang. Nah, kita diingatkan, tujuan diciptakan rajai ma, patunduk ma bukan hanya sekadar untuk mengeksploitasi, tapi juga memelihara. Sehingga anggo laho hita hubani kondisita sonari, Bapak Inang, ya, ada seorang hamba Tuhan yang tentunya sangat kita kenal, lalu dia mengatakan, terutama para pelayan-pelayan, ya, Pendeta Rick Warren, yang dipakai Tuhan luar biasa. Au lang ongga marnipi, supaya satu waktu saya bisa berkunjung ke Amerika Serikat. Nggak pernah saya. Tapi setelah saya tahu perkembangan gereja beliau ini, jadi pengen saya. Walaupun usia sekarang 61 tahun, ya nggak ada yang mustahil bagi Tuhan, toh. Nggak ada yang mustahil. Saya percaya kalau Tuhan mengizinkan, kan begitu. Na ipungkah mamungkah kuriani bana dengan 5 KK kalau tidak salah, lalu berkembang luar biasa, lalu kemudian menjadi puluhan ribu. Ya, ciri khas gereja mereka mega church. Kalau kita meta church, kecil-kecil tapi banyak. Mereka besar tapi satu. Tapi ulang iagak nasiam Tuhan pakai dia luar biasa, nggak punya masalah. Ya. Jangan pula berpikir nggak ada masalahnya. Waduh, mengerikan sekali. Sampai dia butuh 6 bulan untuk retreat, menenangkan dirinya, menerima kenyataan yang pahit. Ase ulang dong pikiran kan, kita melayani sama Tuhan, aktif segala macam, bebas persoalan, ya tidak. Ini contohnya, anaknya umur 29 tahun, mati bunuh diri. Kenapa? Mengalami depresi yang nggak sembuh-sembuh. Sudah banyak yang mendoakannya. Termasuk bapaknya, tim doa bapaknya. Tapi dia mengalami itu. Dan 6 bulan dia butuh waktu supaya dia bisa menerima kenyataan pahit. Billy Graham yang luar biasa itu, waduh, Bapak Inang, anaknya narkobaon. Sampai dia butuh waktu berbulan-bulan bersama anaknya berdua. Ternyata apa? Bapaknya terlalu sibuk keluar, lupa untuk anaknya. Sehingga anaknya mencari pelarian tempat lain. Doding na domma gati dodingkon hita kan? Hidup ini adalah, hidup ini untuk, jangan. Hidup ini harus jadi berkat. Itulah misi kita. Hidup ini harus jadi berkat. Tapi pengalaman yang menyakitkan di balik lagu yang tadi itu adalah kehilangan seorang anak umur 17 tahun. Marujung goluh anaknya meninggal dunia, kecelakaan atau apa itu. Umur 17 tahun, saudara-saudari. Dan rupanya itu menginspirasi dia, mengingatkan kita, kita punya misi apa ini? Untuk menjadi berkat. Itu yang juga sudah diingatkan saudara-saudari oleh pendeta ini. Kita diciptakan, diselamatkan Tuhan untuk sebuah misi, sehingga sukun-sukun misi kita apa? Tentu misita, Bapak Inang, age na maposo, misi kita bukan hanya sekedar untuk ini. Kita butuh semua ini kan, sampai nggak muat duit di dompetnya. Kita butuh itu, saudara-saudari. Tapi misi kita bukan hanya sekedar ini. Dunia mengatakan itu misi kalian. Supaya apa? Supaya kalian menjadi orang yang paling berbahagia di dunia ini. Oh, siapa bilang? Kita butuh semua itu, bisa mendatangkan sukacita benar, kebahagiaan benar, tapi bukan sumbernya. Karena kalau itu sumber kebahagiaan, sumber sukacita, ngapain mati bunuh diri? Adolf Melcher itu, orang paling kaya di Jerman. Dia mati menabrakkan dirinya ke kereta yang sedang jalan. Dia punya segala-galanya, tapi harga saham turun, jatuh, kehilangan, rugi sekian mungkin ratus juta dolar. Padahal yang sisa masih banyak. Tapi kemudian dia bunuh diri. Siapa yang suka drakor-drakor ini? Kalian? Drama Korea. Ya toh? Putrinya bos Samsung lompat dari lantai berapa? 30 kalau tidak salah. Meninggalkan kekayaan ratusan juta dolar. Mati bunuh diri. Kita diingatkan sebagai orang percaya, silakan kumpul semua itu, tapi tujuan akhirnya bukan itu. Lalu apa? Misi kita apa? Allah menciptakan kita. Kan lang kebetulan hita on hadir ijon. Lang kebetulan kita ada di dunia ini. Semuanya ada maksud Tuhan. Lalu kita lihat dulu Efesus pasal 2 ayat 10. Apa yang dikatakan di sana? Ai jadi-jadianni do hita na tinompa ibagas Kristus bani horja na madear. Kita adalah ciptaan Allah untuk melakukan pekerjaan yang baik. Maksudnya apa ini? Saya cari-cari dalam bahasa aslinya. Aha do maksudnya horja na madear on? Nggak ada yang detail penjelasannya. Tetapi Bapak Inang, ketika engkau hadir dan kehadiranmu di mana pun, di kantor, di kampus, di jalan, di tempat usaha, sungguh-sungguh menjadi berkat bagi orang lain, itulah misi kita. Kehadiran kita menjadi berkat. Kalau engkau hadir membawa perpecahan, kalau engkau dan saya hadir membawa konflik, itu bukan berkat. Misi kita bukan itu. Walaupun ada orang berani menyatakan kebenaran dan karena itu kemudian dia ditolak. Saya kaget. Dalam sebuah gereja, tapi bukan GKPS, gereja tetangga kita, nggak usah disebut namanya. Pendeta mau masuk ke situ, di-briefing dulu. Pendeta, tugasmu di sini hanya urusan rohani, urusan keuangan tak usah kau campuri. Kalau kau siap, oke. Kalau enggak, kami lapor ke pusat supaya kau dipindahkan segera. SK-mu dibatalkan. Wah, ada pendeta yang bilang, "Hah, kenapa? Bukankah uang juga urusan pelayanan? Ada apa di balik ini? Kalian kenapa takut transparan? Apa yang kalian takutkan?" Ternyata rupanya mereka takut kalau pendeta masuk mencampuri itu, periksa semuanya transparan. Ai kan gati do songon tingting, jumlah saldo gereja kita sekian ratus juta. Itu kan di atas kertas. Dia bilang, "Mana buktinya?" Ternyata buktinya, jangankan ratusan juta, puluhan juta pun tidak. Ke mana yang lain? Ketika pendeta tanya, "Mana yang lainnya?" Kan sudah jelas dikemanakan itu. Banyaklah alasan. Tapi yang terjadi adalah ternyata di situ terjadi menggunakan uang gereja secara jamaah. 30 majelis jemaat, lima yang berani menyuarakan kebenaran, 30 tutup mulut dan membela yang salah. Akhirnya pendetanya dilaporkan ke mana? Ke pusat. Dimutasikan. Terjadi ketegangan, konflik di sana, tapi itu karena kebenaran. Kan begitu. Akhirnya mereka buat kesepakatan tadi. Ada pendeta bilang, "Oh, saya nggak mau." Tapi ada yang ikut arus. Mari tanyakan kita, misita aha? Kalau kita hadir menyuarakan kebenaran, maju terus. Tapi kalau kehadiran kita membawa perpecahan, konflik, dan lain sebagainya, bukan karena kebenaran, tapi karena kepentingan pribadi, kita diingatkan. Misi Allah menciptakan kita bukan itu, tapi supaya menjadi berkat. Kalau kita hadir, lalu kehadiran kita menjadi batu sandungan, sukun-sukun, apakah memang itu maksud Tuhan menciptakan kita? Kan tidak. Ketika saya hadir menjadi batu sandungan, Bapak Inang, waduh, luar biasa ini. Ada begitu? Ada. Wah, di banyak gereja ada. Tadi kan Joshua Tuweu saya sudah bilang. Banyak kali ngomongnya di YouTube itu soal kebenaran. Dia sendiri jadi batu sandungan. Jatuh dalam dosa tali air. Yang bukan hal baru di gereja, kan? Walaupun harapan kita adalah jauhlah dari situ gereja. Ya, tapi kenyataan nggak begitu. Mau di HKBP, saya pernah jadi saksi kok di pengadilan. Saya pernah jadi saksi di pengadilan tentang apa, kasus itu juga. Jadi kawan itu dia apa, nonton, belajar soal meditasi, transmeditasi gaya Hindu. Tujuannya apa? Menghipnotis murid-muridnya. Setelah dihipnotis diapain? Ya udah, dilecehkan secara seksual. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, banyak kali. Akhirnya ini orang sadar semua. Loh, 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 loh. Akhirnya mereka ketemu dan cerita dan ngadu. Masuk pengadilan, saya dipanggil jadi saksi ahli. "Bapak terangkan dulu apa itu transcendental meditation." Dia bilang itu meditasi gaya Hindu itu. Tujuannya apa? Supaya bisa mengendalikan orang juga. Akhirnya dia dijatuhi hukuman. Sedih memang. Tapi itulah kenyataannya. Lanjut dulu yang ketiga, bagian terakhir. Ise do na tinompa untuk misi na sinobut nongkan ai? Jadi jelas, Bapak Inang, ya, kita harus katakanlah berani tegas di sini, walaupun ini nggak populer sekarang ini, ya. Tapi ya nggak apa-apa lah, kalaupun ini jadi nggak populer. Kita lihat dulu ayat 27. Ise do na tinompa untuk misi na sinobut nongkan ai tene? Jadi itompa Naibata ma jolma in songon rupani, songon rupani Naibata do itompa sidea, dalahi pakon naboru. Bapak Inang, ini yang saya katakan tadi, pergumulan gereja saat ini. Dan kalau gara-gara ini kemudian memang saya menjadi sasaran tembak, tidak populer gara-gara pemahaman ini, ya nggak masalah lah ya. Bibelta kan jelas mangkatahon, dalahi pakon ucok dan butet, kan begitu. Kan lang adong isobut ijon Naibata menciptakan si Utet, nggak ada kan? Ucok Butet nggak ada tuh. Kan nggak ada. Atau misalnya Allah menciptakan si Bucok, Butet, Ucok. Kalau kita ke Thailand, adong do istilahnya sonari kan, lady boy. Penampakannya laki-laki, tapi kemudian secara biologis laki-laki dia, tapi tampilannya adalah perempuan. Sebetulnya tahun 70, nah ini kita perlu waspada. Tahun 70, Bapak Inang, itu dianggap penyakit oleh American Psychological Association tahun 70. Tapi mereka demo tiap hari, demo, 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 demo. Ketakutanlah para pengurus APA. Lalu dirubah itu, bukan lagi penyakit, penyimpangan. Tapi sekarang, apa yang terjadi setelah 50 tahun? Setelah 50 tahun, Bapak Inang, apa yang terjadi? Lang be pe hita si Ucok pakon si Butet da. Sudah ada si Utet, Ucok Butet, atau si Bucok Butet Ucok, sudah ada, Bapak Inang. Toto, lang pe hita Toto sama si Titi, sampai si Toti juga sudah ada sekarang. Dari dulu sampai sekarang, Bapak Inang, saya diajarkan, hita diajarkan yang sebelah kiri, perempuan dan laki-laki. Tetapi sonari on, setelah 50 tahun terjadi perdebatan dan banyak gereja sudah mengakui dan sekarang pergumulannya adalah pengakuan soal perkawinan. Itu yang mereka tuntut. Setelah transgender, the third sex, minta untuk diakui, Bapak Inang. Coba lihat dulu. Lihat dulu yang satu ini nih. Yang sebelah sini itu pria sejati, Matt Walsh namanya. Seorang tokoh di Amerika Serikat yang sangat gigih, saudara-saudari, untuk menyatakan kebenaran Alkitabiah. Lalu yang di sebelahnya itu, wajahnya wajah laki-laki kan? Kan begitu dia. Tapi penampilannya perempuan dia. Itu bukan lady boy. Itu boy lady itu ya. Dan mereka menuntut setelah 50 tahun, Bapak Inang, apa yang mereka tuntut? Perkawinan sesama jenis. Dan gereja sudah ada yang menerima itu. Sudah ada. Jadi pasu-pasu ma dalahi pakon dalahi. Tapi sada dalahi berperan sebagai perempuan. Lalu dia sangat gigih bertanya begini dalam perdebatannya. Coba definisikan dulu sama saya perempuan, katanya. Kalau kau betul-betul perempuan, coba definisikan dulu. Nggak bisa dijawab. Bibelta mangkatahon, Bapak Inang, bahwa Naibata manompa ise? Dalahi pakon naboru. Nggak ada di luar itu. Baru-baru ini seorang pelayan yang mengambil sikap berbeda dengan sikap pimpinan gerejanya. Dan karena itu dia ditundakah, dibatalkankah untuk ditahbis. Namanya Reverend Robinson dari Church of England. Wah, itu luar biasa. Dia dipanggil parlemen yang buat undang-undang untuk apa? Pengesahan perkawinan sesama jenis. Diminta pendapatnya. Jelas dia bicara. Tegas dia bicara. Kembali ke Alkitab. Karena kalau ini kita terima, itu berarti kita menyangkali kebenaran yang sudah ribuan tahun ini. Itu kita menyangkali Allah menciptakan laki-laki dan perempuan. Dan saya bersikap, dia bilang. Dan kalau karena sikapku ada risiko, itu harus kuhadapi. Allah hanya menciptakan laki-laki dan perempuan. Tidak ada yang lain. Wah, heboh langsung se-Inggris, heboh. Dan akhirnya mendapat tekanan bishopnya, lalu dia pun ditunda. Tapi dia nggak pusing, dia nggak peduli. Halani aha, Bapak Inang, ternyata sumber kebenaran saat ini, jangan-jangan bukan Alkitab bagi orang Kristen, tapi ada yang lain. Lalu tahun 2016, hanami pe dihut menyumbangkan, berkontribusi. Saya juga menyoroti dari sisi pastoral. Makanya ubai nasiam yang masih belum berumah tangga ini, atau sudah berumah tangga, anak masih satu dan satu perempuan, supaya jangan nanti begini. Kalau kau hamil lagi, kau berdoa, "Tuhan, maunya anak laki-laki, karena pertama sudah perempuan." Nanti lahir anak perempuan, apa yang terjadi? Kau akan tolak dia. Doa lagi ketiga, juga perempuan, makin ditolak. Keempat, juga perempuan, makin ditolak. Jangan salahkan dia. Kalau nanti dia menjadi tomboy, jangan salahkan. Atau laki-laki, laki-laki mau doakan perempuan, lahir laki-laki. Ketiga juga perempuan, Tuhan, laki-laki lahir. Jangan salahkan dia. Kalau apa? Nanti menjadi boy lady. Karena apa? Karena memang studi menunjukkan, dokah hanami Filipin. Waktu di Filipin, kalau melihat 10 orang perempuan jalan, Bapak Inang, itu nggak semua perempuan 10-10-nya itu. 50% namanya bakla. Apa bakla? Laki-laki secara biologis, tapi penampilannya seperti perempuan. Dan mereka lah menguasai salon-salon. Dan semuanya bersaksi, termasuk ahli, aduh, ahli sanggul. Ahli sanggul ibu presiden itu seorang bakla di sana. Ya, kalau programnya bagus, dia memberdayakan anak-anak yang seperti dia dan kesaksian hidupnya difilmkan dokumenter dan unsur penolakan selalu ada di balik itu. Unsur penolakan karena jenis kelamin selalu ada di balik itu. Itu yang kami tuliskan beramai-ramai tahun 2016. Sementara Bapa Inang, sidea mangkatahon bahwa apa? Bahwa itu kan memang sudah dari sononya. Tetapi belum ada penelitian membuktikan bahwa sungguh-sungguh itu karena faktor genetika. Belum ada. Karena kalau faktor genetika, dua orang kembar, satu jadi gay, satu jadi lesbian misalnya, kalau ini beda kelamin. Maka yang satu lagi juga harus serupa dong. Kalau satu jadi gay, ini juga gay. Kalau yang satu lagi lesbian, juga lesbian. Kenyataannya nggak begitu. Kalau karena genetika, ya dua-duanya sama lah. Di sini kan ada ahli genetika, ada Dokter Juniansen di tempat kita ini kan, dokter-dokter yang lain. Ternyata nggak begitu. Satu iya, satu normal. Nah, sehingga Bapak Inang kita diingatkan bahwa on ma pergumulan gereja saat ini. Nggak bisa disangkal, sudah ada mereka. Kita harus mengasihi mereka, ya iya dong, jangan dihakimi. Tetapi ketika kita misalnya dipaksa untuk menerima, ada loh jenis kelamin yang ketiga, dasar Alkitabnya apa? Nggak ada. Yang saya takut nanti Bapak Inang, yang terjadi dan sudah terjadi adalah ada yang lebih tinggi dari Alkitab. Apa itu? HAM. Hak asasi manusia di atas Alkitab. Hak asasi manusia di atas kebenaran Alkitab, janah on ma na sedang terjadi sekarang. Sehingga kita harus berani bersikap. Ulang, ya, ase ulang terjadi songon na isobut di Roma 12 ayat 2. Janganlah hendaknya kamu serupa dengan dunia ini. Sekarang gereja pun berlomba-lomba jadi serupa. Partner kita di Amerika Serikat, ELCA, memutuskan menerima third sex, akhirnya pecah. Gereja suku tentu sampai sekarang belum ada. Tetapi, Bapak Ibu sekalian, yang seperti itu ya sudah ada lah. Nggak bisa disangkal, kita harus mengasihi mereka juga. Tetapi ketika dipaksa untuk menerima kehadiran mereka sebagai the third sex, Bapak Inang, itu jadi persoalan. Kita diingatkan pada hari ini bahwa misi kita adalah untuk melakukan pekerjaan yang baik kepada Tuhan, tentu sesuai dengan kebenaran. Ise na mangkorjahon ai tentu sesuai dengan kebenaran Alkitab. Kita tidak menyangkal banyak hal baik dari HAM, banyak sekali. Tetapi HAM itu jangan sampai menggantikan kebenaran Alkitab. Afrika sekarang lagi rame. Kenapa? Amerika datang, you buat undang-undang, tolong dong terima mereka. Semua negara Afrika mengatakan tidak. Jangan gara-gara kami miskin, lalu suka-suka kalian mengatur kami soal kebenaran. Ramai sekali. Nah, sadari on hita dipasingat Tuhan bahwa Allah yang menciptakan laki-laki dan perempuan dan kemudian punya misi. Mari periksa masing-masing. Apakah sibarjado nasiam pakon au domma mandalankon misi ai, yaitu melakukan pekerjaan yang baik itu. Tentu sesuai dengan kebenaran Alkitab. Mari kita tunduk kepala, kita berdoa. Tarima kasih Bamu Tuhan Yesus, tongon bahwa hanami on na tinopamu do. Kami ini nggak ada apa-apanya kalau Tuhan tidak menciptakan kami. Tentu Tuhan menciptakan manusia, jolma, termasuk hanami ibagas ai generasi yang berikut ini adalah untuk sebuah tujuan. Tujuan ase kehadiran nami Tuhan mandalankon misimu. Misi bukan hanya memanfaatkan, menggunakan, tapi juga misi pemeliharaan, misi menjaga. Hanami on domma mangahapkon dampak dari ketika kami tidak menjalankan misi Tuhan dengan benar. Tiap tahun kami semakin mengeluh karena suhu makin panas. Tapi memang jolma do Tuhan na mambahen na sonai ai, mungkin karena dosa-dosa keserakahan kami. Halani Tuhan, ampuni Ham hanami. Janah ipaingat Ham do hanami marhitehon hata-Mu sadari on, bahwa Tuhan menciptakan laki-laki dan perempuan. Walaupun kami menyadari dalam kenyataan sehari-hari terjadi penyimpangan-penyimpangan. Tetapi Ham Jesus Tuhan, paingat Ham hanami sebagai gereja. Gereja bukan hanya organisasi, bukan hanya gedung, tapi gereja adalah orangnya. Bahwa penyimpangan terjadi somalni karena unsur penolakan. Ada pengalaman pahit di masa lalu, juga bisa karena faktor kuasa kegelapan. Tetapi ajari Ham gereja-Mu untuk tidak kompromi dengan nilai-nilai yang ada sekarang. Setelah 50 tahun tuntutannya adalah ase ijalo ma pemberkatan yang sejenis. Kami tidak tahu nanti apa yang terjadi 50 tahun kemudian. Ase bere Ham tongtong gogoh untuk generasi-generasi yang muda supaya tetap berpedoman, berpijak, berlandaskan firman Tuhan. Bukan berlandaskan keinginan-keinginan duniawi. Sehingga hanami on menjadi umat Tuhan yang tidak kompromistis. Yang hata-Mu mangkatahon bennami, janganlah hendaknya kamu serupa dengan dunia ini. Terima kasih Bamu Tuhan Yesus, lambin pargogohi Ham ma hanami untuk meneruskan misi na domma ondos bennami. Ase hinorhon ni ai lambin marsangap marmulia goran-Mu. Ibagas goran-Mu Ham Tuhan Yesus martonggo hanami. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta, laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Psalmen 116 ayat 17 pakon 18. Sonon ma hata ni Tuhan. Bamu ma galangkononku galangan puji-pujian, anjaha goran ni Jahowa ma padilo-diloonku. Bagah-bagahku bani Jahowa hugalari ma. Hugalari ma i lobei ni haganup bangsani. Sonari patumpu hita ma galanganta. Sing Tonduy Napansing sai ajari ahu, sai bagot ma Ham ahu bani goluh on, ulang mago ahu. Seng dong i tanoh on haporusanku, pitah Ham do haposankin, masuk ma Ham payuhon, pitah Ham do haposankin, masuk ma Ham payuhon. Ham Naibatangku na manompa ahu, ai na loja dagingkon ibahen goluhkon, sai bulisa Ham. Seng dong i tanoh on haporusanku, pitah Ham do haposankin, togu Ham ahu na loja on, pitah Ham do haposankin, togu Ham ahu na loja on. Ham Tuhan Jesus na manobus ahu, ai na pusok uhurhon ibahen dosakon, sai holso hanami. Seng dong i tanoh on haporusanku, pitah Ham do haposankin, togu ahu na marhaoru on, pitah Ham do haposankin, togu ahu na marhaoru on. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami, harohan ni haganup, humbamu do harohan ni pasu-pasu hubennami. Ibere Ham do bennami goluh ampa hagoluhan ari-ari. Ham Tuhan, ijon iondoskon hanami do hubamu goluh pakon pasu-pasu na dob bineremu in bennami. Sai lambin margogoh ma tongon hanami ihasomani idop ni uhurmu ampa pasu-pasumu bani na mandalankon horjanami. Papansing Ham ma galangan na ginalangkonnami on, gabe galangan na misbou i lobei-lobeimu. Ase lambin ihargahon hanami tongon dear ni layak pakon pasu-pasumu in, marhitei na pasautkon harosuhmu humbani gogoh, pingkiran ampa sinadongannami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, marhitei Kristus Jesus Tuhannami, jalo Ham ma galangan pakon tonggonami on. Amen. Huondoskon Naibata Sitolu Sada, bona pakon ujung ni haganup, na margantung janah marhapateian hubamu do sagala na adong. Tarima kasih ma bamu halani ipatalar Ham do hadirionmu hubani kuriamu marhitei Jesus Kristus. Gabe boi sintong panandaonnami hubamu, janah mangkorhon hatuahon bennami. Hagogohon pakon jumbalang ni hatolusadaonmu in do iarapkon hanami manogu-nogu, manramotkon pakon patotapkon haporsayaonnami, ase ulang kahou janah talu hanami pinahen ni munsuhnami. Urupi Ham ma hanami tongtong, ase manggoluh hanami romban hubani harosuh pakon sura-suramu. Ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Tuhannami, ipadas hanami tonggonami on. Amen. Laho ma nasiam, janah totap ma nasiam, ulang mubah-ubah, anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in. Ai ibotoh nasiam, sedo na soya halojaon nasiam ibagas Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorak ma dameini bani tonduymu. Amen.